Mir sinn d'Gemeng Stroossen. Wann ech dann do ufänken, dat ass de Ben als Jugendbeoptraagten, d'Luisa, wat sech bei eis an der Gemeng integral ëm eis Integratiounsaarbecht, wat sech dorëm këmmert, an dann huet een d'Betty als Schäffin an den Nico Pündel, Buergermeeschter. A mir stellen haut da wierklech eis ganz Aarbecht, déi mer zu Stroossen maachen, vir. Éischtens hu mer duerch d'Luisa eng Fra op der Gemeng, déi sech wierklech mat deem Thema ofgëtt an do och kuckt fir un d'Communautéiten drun ze kommen. Mir sinn 10.000 Leit zu Stroossen, mir hunn 63 Prozent Auslänner, et sinn der ganz vill a se brauchen a sech d'Gemeng net, well et geet hinne gutt. Se hunn, se brauchen am Fong déi Gemeng, déi funktionéiert jo, firwat soll ee sech dann drëm këmmeren? A fir hinnen dann och wierklech de Message matzeginn, hei engagéiert Iech, gitt op d'mannst wielen, sot, sot Är Meenung, dat ass, dat ass net einfach. Mee dofir muss een dauernd drop schaffen, op all de Pläng, ob dat elo ass, ob se iwwer säi Gemengebuet, ob dat ass iwwer, iwwer déi verschidden sozial Medien, déi een huet, also eis App, eise Site, SMS to Citizen, Instagram, Facebook, Hoppla, iwwerall muss ee probéieren drunzekommen un d'Leit. An awer muss een oppassen, well een alles muss à jour halen, och de Kader trotzdem sech, also fir deen ofzegrenzen an der ganzer Saach. Mir hu jo ongeféier 106 verschidden Nationalitéiten zu Stroossen. Mir benotzen awer nëmmen, also mir kommunizéieren op Lëtzebuergesch, Franséisch an Englesch, well wéi eise Buergermeeschter gesot huet, déi engleschsproocheg Leit kommen, ginn der ëmmer méi. Wa mer Owenter haten, Informatiounsowenter oder esou, wou da fréier, loosse mer soen, e puer Leit Englesch geschwat hunn, sou sinn awer elo scho bal d'Hallschent, déi Englesch schwätzt, soudass mer dofir eben op Englesch, Franséisch a Lëtzebuergesch kommunikéieren.